Ole hea, Igor, tule siia, rõõm näha sind ja päeva esimeses pooles Soome kolleegid oma praktikas tõstatasid ka küsimuse üles tehisaru kontekstis, et seda kasutatakse ainult sel juhul, kui see ajakirjandusele kasulik on, ehk majanduslikus mõttes kasulik on. Ma mäletan ühte sinu ettekannet umbes vist aasta tagasi, kui sa rääkisid, kuidas te kasutasite või üritasite kasutada Äripäevas tehisaru ja sa jõudsid tulemusele, et see oli täiesti arutu tegevus. Oli see nii? Kuule, nii ma küll ei ole öelnud. Jumala eest, et kõik risti vastupidi, et aastaga on nii palju muutunud. Ma natuke puudutan seda oma ettekandes ka. Ei, ma tahtsin, muidugi ei olnud see nii, aga ma tahtsin seda öelda, et siis sa viitasid sellele, et selle katsetamisega, kui te alustasite sellega esimesega, et see aeg läks nii kiiresti edasi, et olite sunnitud oma strateegiat jooksu pealt muutma. Tead, tempo on kasvanud praegu. Aga ma rohkem ei sekku nii. Praegusel hetkel. Aga tere tulemast kõigile ja palju õnne teile tähtpäeva puhul. Et mul on alati, ma praktikuna tunnen teatud aukaartust akadeemilise auditooriumi ees esinedes. Ma olen madalam kui rohi, et ma tean, et siin saalis istub inimesi, kes on palju targemad kui mina. Aga mida mina teen, et ma proovin siis jutustada teile oma lihtsat lugu. Et siin kohe Väinut kuulates, et kes mina olen, et mina olen Äripäeva meediamaja tegevjuht ega administraator, aga tegelikult ma olen ajakirjanik. Et ma ärkan hommikul üles, ma olen ajakirjanik ja see, et ma 33. aastat administraatorina töötan, see on teatud mõttes juhuse kokkulangemus. Ja see vähene töö, mida ma ajakirjanikuna täna teen, kas ma kirjutan mõne teksti või teen mõne raadiosaate, et see on ka minule täna minu tööelus kõige nauditavam osa. Ja ilma igasuguse sõnakõlksuta, et võite tudengitele julgelt karutada, et minu meelest ei ole põnevamat elukutset, kui on ajakirjaniku elukutse. Ja üha põnevamaks nagu muutub. Aga millest ma siis tahan rääkida, et väikene provokatsioon ka, et kas ajakirjanik peab teenima kasumit. Et ma ise esitan siin selle küsimuse 92. aastal, kui ma sain Äripäeva peatoimetajaks, et minu toon esimene ülemus, legendaarne Dagens Industri peatoimetaja Asse Olsson, et kuule, et Asse, et me teeme head ajakirjandust, et sa finantseerid meid kenasti, et kas me peame kasumit nüüd ka teenima või kas üldse või kui palju. Ta kohe ärritus, ütles, et Igor, te teete majandusväljaannet, teie lugejad on ettevõtjad. Ja kui te ei suuda ennast ise mõistlikult majandada, miks sa siis arvad, et nemad peaksid seda, mida te kirjutate, tõsiselt võtma? Mul jäi see meelde. Et minu jaoks on olnud, ja mõnikord on mind ka sellest süüdistatud, kasumi teenimine väga oluline. Et siin väike selline ajalooline graafik, see on väga lihtsad numbrid. Punane joon on Äripäeva käive 93. aastast ja sinine joon on Eesti nominaalne SKP. Et mis põhimõtteliselt on siis juhtunud, et ma arvan, et teised meediaväljaaned võivad teha samasuguse graafiku või ma tahan natukene sekundeerides ka nagu Ragnele, et ajakirjandus on meil kenasti arenenud, samamoodi nagu on arenenud nagu ühiskond ja ma julgeksin isegi öelda natuke kiiremini. Ja kui tahta nagu ülbe olla, et siis võib-olla me oma ajakirjanduse hea arenguga oleme ka seda ühiskonda nagu tagant turgutanud. Aga nüüd Äripäeva joont te näete, et siin on mõningad jõnksud, et need on kaunikesti nagu hoitavad kohad, et siis siin väikene kukkumine. Kriis oli meil, Vene kriis 99. aastal enam ikka mäleta, Anvar mäletab, ma tean hästi, et käis väike jõnks läbi. Ja siis oli anomaalne tõus 2006-2007. Et ma käisin siis konverentsidel esilemas välismaal, et ärigeenius, et kuidas sa seda suudad saavutada. Ja siis Lehman Brothers, tohutu nagu läbi kukkumine, siin ma tundsin ennast ikka täiesti lollina. Ükskõik kuhu käe külge paned, mitte miski ei õnnestu. Ja mis siis oli? Siis oli tegelikult hakkas vaikne tõus, aga vaadake seda graafiku nagu tippu, et 10 aastat stagnatsiooni. Meil võttis 10 aastat aega, et Äripäevaga jõudes samale tasemele, kus me olime enne nagu Lehman Brothersit. Koroona ehmatas meid alguses ära, aga see kriis võrreldes Lehman Brothersiga osutus nagu tühiseks ja praegu me oleme tõusulainel. Natuke siia sisse vaadata, et äri on selle aja jooksul nagu muutunud.
et see peegeldab, see graafik, Äripäeva siis seda käibenõu struktuuri. Et see suur punane joon, mis 90-ndatel domineeris ja oli ka siin nagu väga tugev, on meie reklaamikäive. Kogu meie äri sisuliselt oli üles ehitatud sellele, et saada kätte see reklaamikäive ja niimoodi ennast kenasti ära majandada. Ja meil kõigil oli illusioon kogu meedial, et nüüd tuleb internet, me enam levi- ja trükikulusid ei ole, paneme bännerid oma lehekülgedele ja elame kenasti edasi, pakume lugejatele informatsiooni tasuta. Et me vaatame siis seda praegust hetke, seda dünaamikat, see on juhtunud aeglaselt, aga seda muljetavam avaldus on tulemus. Et see sinine osa praegusel hetkel on tellijate käive. Tellijate käive Äripäeva 20 miljonilisest käivest moodustab praegu poole ja on täiesti domineeriv osa meie äris. Reklaam, mis jätkuvalt on oluline, moodustab umbes 20%. Lisandunud on konverentside käive. Äripäeva puhul ei ole see juhuslik. Me teame, et siin teised meediamajad proovivad ka, kui vaadata nagu sellist Euroopa tasemel ärilehtede tegevust, siis igal pool on väga tugevad konverentsi- ja koolitusärid, et see asi on meediaga väga selgelt integreeritud. Aga veel kord, meie ärimudel on muutunud tellijapõhiseks. Kui me nüüd kitsalt võtame kogu sellest Äripäevast välja Äripäeva kui vanal viisil öeldud ajalehe, praegu kui öeldud veebi, et siis meie puhul, kui me võtame kokku kõik otsesed ja kaudsed kulud, me katame nad täielikult tellijate tuludega. Ja see reklaam, mis me sinna peale müüme, see tuleb nii-öelda kasumile otsa. Kuidas me seda kõike teeme? Et Äripäeva teinekord on kirjeldada raske, et ma võiksingi tunniajase ettekande pidada, et mida Äripäev kõike teeb, aga hästi lihtsalt öelda, et jätkuvalt Äripäev, siis praegusel hetkel veeb on meie peamine toode, ta on laias liistus pool käibest ja siis kõik võimalikud muud tegevused sinna juurde, mida ma ei hakka üles loetlema. Me oleme Eesti suurim konverentside korraldaja, muuhulgas me teeme ka Eesti suuremaid kuukirju, Imeline teadus ja Imeline ajalugu, Äripäeva raadiot ja ühte teist veel. Aga meie see põhi, mida me tahame teha, et me usume tulevikku ja tahame sellesse anda nähtava panuse. See tegelikult kannustab meid. Natukene meie taustast, et erinevalt teistest meediaettevõtetest me oleme rahvusvahelise omanduses, meid omandab Bonnieri perefirma, et sellel skeemil on siis iseenesest toodud küllalt väike osa sellest Bonnieri perefirmast, see on Bonnieri ärimeedia, et see on siis ka laiali erinevates riikides. Äripäeval on au olla siis Bonnieri esimene investeering väljaspool Rootsit, kus me selle nii-öelda tegime. Ja Äripäev kuni tänase päevani on sellistest rahvusvahelistest ettevõtmistest üks peamisi benchmark, et me oleme üks edukamaid, parema kaetavusega. Ka absoluutnumbritelt me oleme näiteks suuremad kui meie laadi ettevõtted Poolas, Leedus, Sloveenias. Ja me oleme jätkuvalt ka selline, testimise koht. Paljud asjad, mida me oleme siin ise ette võtnud, võin öelda näiteks meie arvukad teemaveebid, et need on leidnud siis ka ülevõtmist teiste Bonnieri ettevõtete poolt. Bonnieri kohta veel nii palju, et minu jaoks ta on suurepärane omanik. Mul on antud väga lihtne ülesanne, Igor, sa pead tegema head ajakirjandust ja kasvatama ettevõtte väärtust. Seda ma ka teen. Teine moment, et Bonnieri puudub selline tsentraalne juhtimine, et ei ole Stockholmis koos 100 tarka inimest, kes ütlevad, mida pean ma tegema. Et juhtimine on äärmiselt detsentraliseeritud, lõviosa innovatsioonist tuleb koha peal, mida me küll teeme, et me vahetame väga palju informatsiooni. Leedukate, sloveenidega. Siin ei mahu kaardil ära praegu Iirimaal, väga põnev projekt. Iirimaa juhtiv majandusväljaanne on natuke väiksema lugejaskonnaga, kui on Äripäev ja äri ise on sama suur kui seal. Aga just nende toimetus, kes meie juures nii-öelda õppimas, kuidas siis teha seda online'i. Mul on ka endal nüüd lisaks Äripäeva juhtimisele on kogemused, et ma olen praegu kaasatud näiteks Soomes ühte meediafirmasse, loomulikult Taanis ja Rootsis. Ma olen juhtinud
enne 2014. aastat oli see Bonnieri katsetust Ukrainas, mis küll päris ei õnnestunud. Olen olnud kaasatud Venemaa projekti, siis kui Putin ei olnud veel lolliks läinud. See projekt meil hästi õnnestus, aga kuna Putin läks lolliks, siis sunniti meil see katki jätma. Ja mul on olnud kaasatud ka üks põnev äriprojekt. 2 aastat proovisin juhtida mitte erilise eduga siis Hiinas. Aga kõige põnevam ja kõige rohkem mul on energiat läinud on siin Eestis ja Äripäeva jaoks. Mis on nagu selle meie tegevuse nagu alus? Et me lähtume siis sellisest autorist, ma olen paljud teist on lugenud, Collins, ja tal on 2 eestikeelset raamatut, üks on Heast suurepäraseks ja teine on Loodud kestma. See Loodud kestma raamat, see on siis uurimus, mis proovib siis eristada läbi erinevate riikide valdkondade, läbi ajaloo keskmised ettevõtted suurepärastest ettevõtetest. Ja suurepärane ettevõte erineb selle poolest, et ta ei pööra mitte niivõrd tähelepanu kasumile, tootearendusele, aktsiahinnale ja nii edasi, ta pöördab tähelepanu organisatsioonile. Me võtame seda äärmiselt tõsiselt. Et siin on selle meie väärtusskeem, nad tunduvad sellised sõnakõlksud, aga iga selle sõnakõlksu taga on nagu sügav sisu. Me tuletasime nad ise 90ndate keskel oma juhtgrupiga ja oleme seda nii-öelda hoidnud elus. Kui siia nagu juurde öelda, et iga inimene, isegi kui ta ei ole ajakirjanik ja kui ta tuleb meile tööle, ma ei tea, koristajaks, siis ta teab, ta tuleb organisatsiooni, kelle jaoks on ülioluline, aus ja kartmatu, kõiki printsiipe hindav vaba ajakirjandus. See on ülioluline. See on meie vereringes sees. Oleme siirad hoolivad, oleme korralikud inimesed, väärtustame töötaja ettevõtlikkust. Minu jaoks see tähendab seda, et me näeme, et meil töötavad inimesed, kes teevad rohkem, kui neilt parasjagu nõutakse. Ja viimane asi, me juhindume ettevõtliku inimese huvidest. Ettevõtlik inimene meie jaoks on ettevõtlik inimene, igas sootsiumis on neid sotsioloogid teavad umbes 10%, mis tähendab seda, et võrreldes näiteks Delfi ja Postimehega on meie auditoorium kuskil 10 korda väiksem, aga selles seltskonnas me tahame nii-öelda olla kõige tugevamad. Jah, sageli arvatakse, et nad on nii-öelda ettevõtjad ja aktsionärid, aga mitte ainult. Me defineerime seda laiemalt, et võib-olla natuke ülbelt öeldes, aga me tahame teha väljaannet tarkadele mõtlevatele inimestele. Natukene sügavamalt, seda sama Collinsilt laenatud, tegelikult strateegia ooratas, millega me seda organisatsiooni juhime või mootorit nagu töös hoiame. Minu meelest hästi sobiv peegeldus. Siin on 5 vaala, millega me tegeleme. Kõigepealt hakkab kõik peale, et me peame tööle võtma head inimesed. Ajakirjandus tänapäeval ei ole võimalik teha keskpäraste inimestega, me tuleme väga head inimesed. Peame nad leidma, peame nad värbama. Nad on värvatud, siis peame vaatama, et nad ära ei läheks. Neil peab olema põnev, nad peaksid saama ennast teostada, nad peavad saama head palka. Ja siis nad hakkavad tegema imesid ja siis see esimene ime on see, et tootearendus. Et siin on jah, me teeme uusi tooteid, uusi nagu ägedaid asju, ta hakkab peale väikestest asjadest. Ja tegelikult, kui ajakirjanik mõtleb läbi, kuidas ta oma seda uut lugu saab esitada mingisuguses uues formaadis, kasutada AI-d või nii edasi, see kõik on nagu tootearendus. Me peame keema siin. Kui me siin järele anname, siis turg karistab meid. Edasi, mis on erakordselt oluline, mida ma olen kõrvalt näinud, paljud alahindavad, on müük. See, et seal on head inimesed, kes teevad head asja, meil ei ole arust arvata, et meid leitakse niisama ise üles. Meil tuleb väga professionaalselt ennast müüa, kasutades kõikvõimalikke kanaleid ja väga põhjalikult tegeleme sellega. Ma ise iga nädal proovin teha ühe müügikohtumise, kui ma proovin midagi müüa. Ma proovin teile ka praegu müüa. Andke mulle käega märku, kellel ei ole kehtivat Äripäeva digitellimust. Üsna palju. Et mul on teie jaoks siin kaasas, siin te saate 8 nädalaks proovitellimuse täiesti tasuta, mobiilil te saate selle vormistada, kui te uksest välja lähete, kui Andres lubab, ma panen selle sinna tooli peale üles. Kas ma saada? Sina saad kohe. Sul on olemas, siis anna oma sõbrale. Ei pea häbenema müüki. See on oluline. Kui me ei müü, siis me tulemust ei saavuta. Aga kui meil on kehv toode,
siis see müük on, Andresele müüsin maha, aga aasta saab täis ja sa enam seda tellimust ei pikenda. Et punkt 4, et see on eeskätt toode, loomulikult ka kliendisõbralikkus kõik sinna juurde nagu kuuluv. Et see, kust meil see käive tegelikult tuleb, mitte sellest, kui hästi me müüme, vaid sellest, kui püsivad need tooted on, kui palju nad saavad meie nagu sellest väärtuspakkumisest aru. Ja siis see toimib. Ja siis, kui meil on see kõik saavutatud, see ärme ära unusta, tõstame hinda ja võtame kasumi välja. Et hind on kõrge või madal, hind on minu jaoks nagu väärtuspakkumine. Hind tegelikult, ma maksan selle toote eest nii palju, kui ma sealt väärtust saan. Ja tegelikult, kui ma tellin Äripäeva, maksan selle eest mingisuguse summa ja selle summa ma pean otseses mõttes kuhjaga tagasi teenima. Et... Mida? Läheme siit juurest nagu edasi. Et jah, loomulikult. Ja kui sa suudad seda väärtust pakkuda, siis sa saad ka preemiat ja siis sa saad ka selles mõttes nagu kasumi. Kui sa ei suuda, siis sa seda ei saavuta. Ja nüüd on see järgmine küsimus, et mida selle kasumiga siis teha. Et ausalt öelda mul oleks nagu demotiveeriv, kui omanikud, võib-olla nagu Eesti Pangandus, võtab selle kasumi välja ja kulutab oma heaoluks ära. Ei. Et meie soov või ka tegelikult nagu omanike ülesanne on investeerida see kasum väärtuse kasvu. Investeerida väärtuse kasvu. Kui meil on kasum, siis me saame võtta veel tööle andekaid inimesi, me saame olemasolevalt tõsta palka, me saame teha uusi tooteid. Ja põhimõtteliselt meie strateegiline ouratas on sellega ära kirjeldatud, et see meid juhindub. Alati on kuskil nendes punktides on väljakutsed, aga on kasulik, müük on nõrk, tuleb sinna panustada. Inimesi tuleb piisavalt häid, tuleb sinna panustada. Kasum on väike, tuleb sellega tegeleda. Asjad, millega me igapäevaselt juhtimistasandil tegeleme. Ja reaalsed numbrid, mis on siia tekkinud, et nüüd on need viimased aastad, mis on olnud. Et 2017, et kui meie see digi-edulugu iseenesest hakkas, tagantjärgi isegi piinlikult väike kasumiprotsent 6,4. Nüüd ta on meil tõusnud siin kuskil üle 10, 20 miljonit käivet, 2,3 kasumit. Oleme teinud all time high selles mõttes viimastel aastatel. Ma ise ei ole rahul. Tegelikult nagu meie selline jätkusuutlik ja nagu tugev kasum võiks olla 15%. Aga ma ise hakkan vaatama, et see turg, see atraktiivne turg, mis praegu on, et tugev meediaettevõte võiks ikkagi rihtida sellist 20% marginaali. Aga me oleme sinnapoole teel. Natukene siis tagasi tulles selle käibestruktuuri juurde, et reklaam, ta on küll 20% meie käibest, aga ta on oluliselt muutunud, et praegusel hetkel see digireklaam annab meil märksa suurema osa kui paber. Siin mitte väga ammu oli paber täiesti domineeriv. Meid väga palju on aedanud raadio, mis meil on tekitanud olulise osa reklaamikäivet juurde. Ja kus kasvab praegu reklaamiturg, on konverentside sponsorlus. Et jah, suur osa reklaamirahast liigub Google'isse ja nii edasi, aga väga paljud reklaamikliendid peavad väga oluliseks siis vahetud sidet kliendiga, seda me selles mõttes nagu pakume. Aga see on 20% meie käibest. Ja siin on need nagu väljakutsed. Äripäev, et me saavutasime ülikõrge tulemuse tegelikult, naljakas, eriline hüppe toimus pärast seda, kui me paberlehe kinni panime. Et siin on Äripäev ja Punane on Veedomosti, meie venekeelne väljaanne, mida me müüme tegelikult samas osas. Ma saadan need slaidid, Andres saadab sulle, ma võin sulle ise ka saata. Ja. Et see on meil selles mõttes nagu stabiilsuse saavutanud. Nüüd praegu on väike langus olnud eelmise aasta lõpus. See langus on põhiliselt tulnud eelarvelised ettevõtted, kus meil oli palju sellist korporatiivset tellimus ja seal me, nagu me teame, olid kulude kärped. Praeguseks me oleme natuke nagu ülest läinud. Sellest langusest me iseenesest tulime välja sellega, et me täiendavalt tõstsime keskmist hinda, et kui vaadata nagu käibe poolt, siis vaatamata sellele, et meil on olnud siin see stabiilsus, et siin käivet on ikkagi õnnestunud tõsta.
ja hoida nagu firma tervis selles mõttes nagu korras. Aga kui tulevikku vaadates kahtlemata hinnatõus ei ole enam meie valik, me peame hakkama ka lugejaskonda kasvatama. Aga takkajärgi on nagu endal uhke tunne, et me siis käibe nüüd sellise 10 aasta jooksul oleme teljetuses 2-kordistunud. Ja siis see slaid, mida ma näitan igale ettekandele, siin on, sa tuletasid seda natukene meelde, ma proovisin saada värskeid andmeid. Eurostat on seda iseenesest nagu uurinud. Et see, mis sisendab selles mõttes optimismi, et siin on siis uuritud erinevaid Euroopa riike ja küsimus on olnud, et kui suur osa, kui palju inimesi on digitellimus või siis digitellimus kombineerituna, pabertellimus koos digitellimusega. Ja siin me ei ole mitte esirinnas, vaid me oleme nagu totaalselt esimesed. Ja kui meil rahvusvahelisel konverentsil siis seda näidati, seal oli palju nagu lõuna-eurooplasi ja neile siis näidati, et Eesti on seal, et te siin Kreekas saate ka mööda seda joont liikuda nagu Eesti poole. Ja siis kõik vaatasid, tulid minu käest küsima, et kuidas te seda nagu saavutanud oleme. Aga mina vaatasin nõutult ja küsisin ettekandjale, et mida mina selle teadmisega teen. Sest ta mõtles, et sina ei korda enda. Ja nüüd, et seda optimismi natukene maha võtta, siis selline tulevikuvaade, et mis mind praegu paneb tegutsema, paneb muretsema, kus on meie nagu väljakutse. Et mitte see. Käivetöötaja kohta. Ma arvan, et see on meediaettevõttes, vähemalt meil, ma kardan, et ka teistel, üks põhilisi KPI-sid, mis me jälgime. Meil on ajakirjanikud, nagu ma ütlesin, on kõrged professionaalid. Tulevikku vaadates keskpäraste tegijatega me tööd teha ei saa. Ja neil on vaja maksta kõrget palka. Me ei konkureeri mitte niivõrd teiste meediaväljaannetega, me konkureerime kogu turul. Kui meil on kõrge kvalifikatsiooniga ajakirjanik, siis ta saab pakkumisi väga uskumatutest nagu valdkondadest. Me peame seda palka hoidma, et seda palka hoida, siis vaatamata sellele, milline on Eesti majandus, me peame seda käivet per töötaja tõstma. Siin on väike väljapääs, ma olen ka tsiteerinud, sisemiselt McKinsey tegi väga põhjaliku uuringu just selle AI kohta ja AI puhul siis öeldakse nii, et tegelikult lähima paari aasta jooksul, kui me targu talitame, siis on võimalik 40 või isegi kuni 60% toimetuse jõu töökulust kokku hoida, ehk me suudaksime anda sama toodangu poole väiksema hulga inimestega. Et see on selline ajakirjanikele rääkida, siis see paneb nagu kukla kratsima, et paneb mind ka kuklalt kratsima. Et mulle küll meeldib see teised alternatiivid rohkem. Et ma tahaksin ikkagi sama töötajate arvuga või veelgi suuremate töötajate arvuga, kas teha toode, mille väärtus on 2 korda suurem, ehk küsida topelt suuremat hinda või saada veel topelt suurult lugejad või miks mitte mõlemad korraga. Ja siis see mure, mis mind nüüd väga paneb kukalt kratsima, ma olen viimase paari kuu jooksul väga põhjalikult tegelenud. Ma võtsin siin ühe slaidi ühest põhjalikust rootslase tehtud ettekandest, kes siis rääkis, kuidas AI hakkab meid nagu mõjutama ja see oli väga kainestav ja väga põhjalik. Et me seni oleme, sa Andres ka nagu alustasid, et me räägime ikkagi AI-st natukene sellisest tuleviku asjast, mis kuskilt tuleb ja me sellega nagu puutume kokku, et võib-olla tuleb inimesi saab vähemaks võtta, tuleb hoopis keegi juurde võtta ja me kõik juskil nagu harjutame. Aga siin on nüüd Ameerika põhjal tehtud, et tegemist ei ole enam teoreetilise arutusega. Tegemist on tegeliku asjaga, mis on juhtunud. AI vallutab meid ja ta vallutab meid selles mõttes, et minu jaoks nagu huvitav fakt, et digitellimused, uudismeedia digitellimused ja AI, ChatGPT ja teiste digitellimused. AI agregaatide digitellimust hakkavad ületama uudismeedia enda digitellimust. Ja veel hullem, inimesed hakkavad nendes AI agregaatides uudiseid üha rohkem tarbima. Ja siis juhtub selline asi, et kui me ei reageeri õigesti, siis ühel päeval lihtsalt meie veebisait enam ei külastatagi. Ja kui me arvame, et siin ei lasknud Liisa Pakostal oma seda sisu ära anda, siis minu tunne, et see sisu on meil ammu ära võetud.
ja tehniliste agregaatorite poolt. Ma ise nagu mängin seda mängu, et küsin ChatGPT käest Äripäeva artiklite kohta, et kas ta näeb Paywalli taha või mitte. Kui sa otse küsid, siis ta justkui ei näe, ütleb veel sulle ka, et ei näe. Aga kui sa esitad küsimuse ümber nurga, siis ta on Paywalli taga kõik nagu läbi lugenud. Ja põhimõtteliselt see iseenesest nagu tuleb ja ma arvan, see vähematel konverentsidel muutub üha selles mõttes nagu teravaks teemaks, et AI on meil tohutu võimalus ühelt poolt, teistpidi nagu tohutu risk ja kuidas me seda manageerime, sellest sõltub ka meie edu. Aga kuskilt ikka minu see sisetunne ütleb, et mingisugune ja väga oluline roll selles muutuvas ja keerulises maailmas jääb ajakirjanikule alles. Tänan tähelepanu eest. Suur tänu. Küsimuste ja vastuste voor algab nüüd. Keegi... on, nii. Ma olen igaks juhuks mikrofoni ka, et siis jääb. Igor, ma võtan sellest su lõpu sõnasabast kinni, et kas arvad, et sa saad sama töö ära teha poolte ajakirjanikega või et teatav majanduslik loogika lihtsalt ütleks, et saab teha poole paremat lehte samade ajakirjanikega, et konkurents sunnib sulle peale, et sina mõtled, et sa koondad pooled ära, aga võib-olla mõni teine mõtleb, et ma teen poole paremat lehte. Ma vist ei väljendanud ennast päris täpselt, ma tegelikult mõtlen just seda nagu teist poolt. Et see, et ma teen poole väiksema ajakirjanike hulgaga praegu, mida see mind ei motiveeri üldse. Et ma küll eeldaksin, et me teeme poole paremat lehte ja suudame seda müüa veelgi kõrgema hinnaga ja saame täiendavat auditooriumit. Minu vastus on nagu lihtne. Jah, et me mäletades aegu, kui arvutid hakkasid ettevõtetest tulema ehk 90-ndates, siis räägiti ka seda, et nüüd kõik muutub, arvutid võtavad kõik üle, töökohti jääb palju vähemaks, mis tegelikult juhtus, kõik firmad paisusid. Et lisaks olemasolevatele tulid ka IT-osakonna inimesed tööle, nii et nüüd on AI-osakonna inimesed tööl. Mis mina arvan praegu, et see on tohutu eelis noortel, kes tulevad, kellel see AI on juba iseenesest veres, kes on saanud väga tugeva nagu hariduse, et siin saab olema, et minusugused vanakesed tõrjuvad ettevõtete juhtimisest üsna peagi välja, isegi veel palju nooremad. Et noortel on nagu supervõimalus. Et ma tahaksin nii ise praegu olla noor selle perioodi nagu alguses, nii äge. No, vanus on number, noorus on hinges. Aga ma tulen korraks sinu nende slaidide juurde, mis on seotud, mis sa näitasid ja küsin seose kohta, sa näitasid SKT kohta ja Äripäeva käive kohta. Et kuidas te olete suutnud ikkagi nii teha, et Eesti riik, mis on nüüd 3 aastat järjest allakäigu trepist alla veerenud majanduse poolest nagu poliitikute sõnade järgi, teie ronite sealt üles. Pagana jamas on ettevõtted, kes teid toidavad, on ju kõik lõpetanud pankrotis ja nii edasi. Vaata, väga ei roni, sellepärast, et kui me räägime sellest negatiivsest SKP-st, siis see on tõesti nagu negatiivne, aga Anvar võib sulle seletada, et ma rääkisin nominaalsest SKP-st, mis on seal inflatsioon ka sees. Nii, et ajakirjandust ei saa ikkagi uskuda, rääkima ajakirjandusjuhtidest. Kõik on õige, et me oleme selles mõttes nagu kasvanud koos inflatsiooniga, et kui panna sinna inflatsioon sisse, siis me tegelikult ei ole kasvanud. Aga sellegi poolest on teie näide ju väga hea näide, et hoolimata väga rasketest aegadest olete suutnud ju... Tead, mis ma sulle ütlen, ei ole praegu väga rasked ajad. Väga rasked ajad olid Lehman Brothers. Praegu on üsna tavalised ajad. See optimism annab tulevikule helge tooni. Ma ütlen, et see on väga teretulnud. Kas on veel küsimus? Jaa. Ma katsun nüüd ikkagi tulla selle mikrofoniga sinna juurde, siis on paremini. See fakt, et Eestis suur ettevõtlus on pigem vähemus. Kas see on probleem või see on meie nagu eelis? Suur ettevõtlus on... Vähemus. Meil on suurem osa ikkagi väikesed või... See on ikka tohutu eelis. Äripäev on selline programm nagu ka sel ettevõtted, kes tegelikult ju on väiksed, keda me üksikuna nagu tähele ei pane, aga nad võtavad ikkagi kõige suurema osa nagu majandusest. Seal me näeme ka on kõige kiirem kasv, seal on kõige kiirem innovatsioon. Ma räägin start-upidest, ma räägin nagu laial pinnal, et Eestis on ettevõtlusega iseenesest nagu kõik korras ja jumala eest hea, et meil ei ole suurettevõtetesse see kõik koondunud. Suurettevõtted teate küll, mida teevad. Nad optimeerivad, mängivad aktsia hinnale, koondavad, et tegelikult see kasv tuleb läbi ka sellide väike ettevõtete. Ma arvan, et see on Eesti õnnistus.
Kui rohkem küsimusi ei ole, siis mina ikkagi küsin üliõpilaste kohta, keda meie siin koolitame. Milline kogemus sul on ajakirjanduse õppega, et kui palju sina pead neid nüüd sirgemaks painutama või uuesti voolima, et nad sul tööle hakkaksid? Tead, sellega on nii, et kui meile tuleb teie juurest või tuleb Tartust keegi, see on tohutu eelis võrreldes sellega, kelle me võtame tänavalt või hakkame nagu ümber õpetama, tohutu eelis. Ja minu see eelis on selles mõttes nagu ajas kasvanud. Aga kui nad nagu edasi minna, siin käis ka korra läbi, et ei meie ega teie, me ei tea ju, mida inimene peab teadma poole aasta pärast. Ma küll tahaksin öelda, et nii Tartusse kui ka nagu teile, et tegelikult inimene, kes siin õpib ülikoolis, peab õppima seda tegema ka pärast ülikooli ja tegelikult terve elu. Teadmised on nagu väga dünaamilised. Sa pead suutma arenguga kaasas käima ja edasi minna. See on kriitiline koht. Kui te õpetate inimese õppima terve elu, siis te olete oma missiooni täitnud. Jah, seda me üritame õppida, kuidas õpetada õppimist. 5 aastat tagasi või 6 aastat tagasi oli tulevikuoskustest esimesel kohal loovus. Loodate, et kõige olulisem asi, mida tuleks tudengitel õpetada, on loovus. Mis sa arvad, mis see täna on? Mida peaks tudengitel kõige rohkem sellele? Õppimine on see kokkuvõttes, aga mida ta peaks kõige rohkem? Ma arvan, et nagu baasteadmised, et ajakirjanik peab olema uudishimulik, ajakirjanikul peab olema soov maailma paremaks teha. See on baasteadmine, see ei ole muutunud. See peab teda kannustama edasi minna. Kui minna nagu tehniliseks, kuhugi ei ole kadunud. Uudiste kriteeriumid peavad olema selged, pööratud püramiid peab olema selged. Need asjad ei ole mitte kuhugi kadunud. Mis on nagu tulnud juurde? Ma arvan, et ajakirjanik peab ka suutma iseennast müüa. Kõlab halvasti, aga peab suutma. Kui ajakirjanik kirjutab hea loo veebi, siis kui ta seda ise oma Facebooki või TikToki seinal ei tutvusta lugejatele, siis ta kaotab konkurentsivõimes. Ja kui edasi minna, et kui ikkagi AI-s sa ei ole kodus igatepidi, kui sa ei oska neid tööriistu kaduda, siis turg viskab su välja, siis ükski toimetus sind enam varsti tööle ei taha. Tänud. Suured tänud. Kui tohib sulle anda. Rõõm on näha, et Eesti meediaettevõtetel tõesti hästi läheb.